Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ pengurus Pondok Pesantren Sabda Rianada, terutama kanca abdhina ka'dinto Al Ustadz Zainuddin. Beliau ka'dinto kapangghi sareng abdhina è kepengurusan Hebitren, Himpunan Ekonomi dan Bisnis Pesantren. Beliau ka'dinto luar biasa aktif neng PI, bân jhughân Hebitren, bân jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi kanca kellas abdhina, Ketua Hisab. Manabi ngangghuy P nèka tokang roko'an. Himpunan napa Hisab? Oh, santri dan alumni Sabda Rianada, Al Ustadz Anwar Nuris. Ka'dinto sakellas sareng abdhina è Nurul Jadid. Beliau nèka KPI, abdhina jhughân KPI. Sakellas kurang lebbi 2 taon. Kèng beliau nè kalowar kaadâ'. Lulus kaadâ'. Ghulâ ghi' pancet neng Unurja, terros mangkèn ghi' pancet. Ta' lulus-lulus, enten. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, acara samangkèn ka'dinto membangun kebanggaan menuju kesetiaan. Jhâ' ghulâ kesesatan. Ka'dinto bânnè ceramah ghi, saèan sharing saos ghi, sharing saos. Bân ghi' bhuru profil abdhina pon dibacakan. Bâdâ sèttong sè ta' èbâca. Kenapa? Abdhina ka'dinto tergolong dari KOSMI. KOSMI nèka komunitas suami manut istri. Dhâddhi makè prestasi cem-macem ka'dissa' nèka. Tapè mon neng adâ'na binèna, elop. Elop nèka. Nga' tellasan ghi' bhuru nèka. Patè' jhâjhâk bâlânjhâ. Adâ', lok-lok. Dhâddhi luar biasa nèka, kaum Hawa nèka luar biasa. Mampu meluluhlantakkan suami. Èngghi. Abdhina ka'dinto manabi neng kampus mungkin Unuja luar biasa katako'en, karena abdhina termasuk dosen sè killer. Korban salah sèttong Kè Anwar nèka. Otabâ Nur Qodi mungkin èngghi karena abdhina ka'dinto mudir. Tapè neng roma cè' kal-pokal, cè'. Di hadapan istri ta' bisa, gitu. Kodhu tetep takzim. Mon ta' takzim, ta' ngèlo, kan? Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè dâ' remma ghâjâ', hi, malè sakè' anu, napa? Mon ta' ghâjâ' nèka jhâ' towa. Dhâddhi kodhu ghâjâ' malolo. Odi' nèka kan mata'un wa ghurur. Odi' nèka perhiasan jhughân ajhâ' ghâjâ'. Mangkana SN odi' nèka kalabân jhâ' ghâjâ', tapè kodhu serius. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kita berbagi tentang napa yang sudah kita lakukan. Abdhina ghi' bhuru ngajhi ka Mas Zainuddin ka'dinto, pondhuk ka'dinto luar biasa. Taon 2000 berdiri, mangkèn nèka merayakan ke-25 taon. Usia 25 taon ka'dinto usia sè ta' santa'an manabi orèng. Sadhâjâ fisik, pèkkèran, jasmani nèka ghi' fit manabi omor saghâmi' taon. Ghi' masa jâ-ghânjhâ. Parjâ ghânjhâ patè', yâ. Ghânjhâ patè' bahaya ka'dinto. Artèna ponapa? Di dalam usia yang 25 tahun ka'dinto pon mempunyai lembaga yang banyak dan beragam. Nèka pon merupakan prestasi yang tidak kecil dan luar biasa. Manabi ta' kalèro, Nyai ka'dinto, Nyai Zubaidah Lutfia ka'dinto alumni Kalèkajhâr. Manabi ta' kalèro. Bân abdhina asal dhâri Kalèkajhâr. È tèmorra pondhuk Nurul Qadim, bân abdhina ka'dinto 4 taon abdhina ka'dinto manabi ta' kalèro ngowan beddhus. 4 taon. Dhâddhi abdhina maso' ka Kalèkajhâr molaè kènè', karna jhât mèmang orèng Kalèkajhâr. Dhâddhi kellas 4 MI, abdhina ka'dinto mondhuk è Kalèkajhâr, Bân kebetulan abdhina ka'dinto ngowan embi'. Dâri kelas 4, kelas 5, kelas 6. Ngowan embi'. Embi'na pasèra? Ghi' bânnè embi'na ghulâ nè. Embi'na Nyi Seppo, rajina Kè Mènong. Asmana Nyai Hajah Siti Maryam, embi'na ka'dinto korang lebbi 30 bighi'. Dhâddhi ta' ètamparèn bhunten. Dhâddhi abdhina ka'dinto marè dhuhur, marè sakola ka'issa', ngowan embi' sampè' pokol 5 sore preman. Begitu tiap hari, korang lebih dari 3 taon. Bahkan abdhina nèka toman ajâgâ kebbhunna Nyi Mino, almarhum Kè Mino nèka ngaghungè kebbhun rambutan, lumayan luas. Dhâddhi abdhina soro jâgâ rambutan ka'dinto, karna serrèng kamalèngan. Bâdâ santrè, ghi' bâdâ tatangghâ. Aghi cangkolang, ghi. Dhâddhi manabi tatangghâna korang saè ka pondhuk, jhât molè lambâ' ka'dinto jhât pon. Dhâddhi rambutan nèka, manabi osom buwâ rambutan ka'dinto, Nyai ka'dinto Nyi Seppo nèka, abdhina manggil Nyi Seppo, ghi. Nèka serrèng panèn, gagal panèn. Bânnè buwâna ta' mapan, bânnè, tapè ta' mèlo. Ta' mèlo dâri tatangghâ. Akhèrra abdhina ka'dinto andi' inisiatif. Jhâ' sapa sè ngala' tatangghâ? Èparèksanè sareng abdhina, waktu itu abdhina omor sanapa ghi, omor 16-an mungkin. Paghâr nèka mapan sadhâjâ. Sobung bolongan sedikit pun. Kemudian abdhina nèka ta' kaèlangan akal, dhâddhi embi' nèka nyowan sareng abdhina, è bâbâna pohon rambutan nèka, abdhina ngatas. Dâri pokol 1, abdhina ka'dinto ngatas rambutan, sampè' ghân asar. Pertanyaanna samangkèn, neng attas rambutan nèka dâri pokol 1 sampè' asar, kan 2 jam lebbi. Lapar napa pelka'? Pelka' lapar padâ-padâ, kan? Sè toron kan tako'. Tako' ta' nemmo malèng, kan? Nah, kanapa akhèrra ngatas? Kan rambutan, ya. Kan rambutan. Dhâddhi sebelum malèng ètangkep, ghulâ dimalèng ghâdhâ', pon. Èngghi, bâ. Dâremma, Cong. Can sè bunyi seppo nèka. Coba, Cong, ngocong. Sapa sè ngala' rambutan, nyè serrèng gagal panèn? Tapi neng attas, pon. Ajâgâ rambutan. Karena lapar, karena pelka', ghi. Abdhina kan bânnè sahabat, bânnè napa? Bânnè tokoh tabi'in Ibnul Mubarak ka'dissa', kan. Manabi Ibnul Mubarak nèka ca'èpon dhâddhi budak, orèng Afrika dhâddhi budak, ajâgâ anggur, dâri namen sampè' panèn, namen polè, panèn polè. Pas kemudian sayyid nèka minta anggur ka Ibnul Mubarak, èberri'in sareng Ibnul Mubarak, ternyata anggur sè èbâghi ro anggur sè cèlè'. Peggel sayyid nèka. "Bâ'na ta' ghenna, jhâ' engko' rè majhângna bâ'na, sayyiddhâ bâ'na, bâ'na budak, ma' bisa bâ'na aberri' anggur sè cèlè' engko', ma' ta' aberri' sè manis." Napa dhâbuna Ibnul Mubarak? "Saporana ka'dinto, Sayyid. Selama abdhina jâgâ anggur ajunan, belum satu biji pun abdhina nèka mencicipi." Nèka Ibnul Mubarak. Mon musolli Kalèkajâr, anta. Sè nyaman rambutan nèka, kamma sè cèlo', kamma sè manis, onèng, mon. Jhâ' la dimalèng ghâdhâ'. Ternyata para rabu abdhina ngatas bit-abiddhân nèka, nèka cèt anu, kadhi ka'dinto cèt pon tatangghâ nèka cem-macem. Santrè nèka sanèka jhughân cem-macem. Ternyata paghâr ka'dinto, paghâr rambutan ka'dinto ghi. Nèka cèt bâdâ pintu. Dhâddhi tatangghâ kassa' nèka aghâbây pintu khusus maso'an abâ' nèka, sè sakalè-kalè bisa èbukka' bân sakalè-kalè nèka ètotop. Ètemmo sareng abdhina. Abdhina ngato, "Loh, ma' bukka' pintu, aghâbây pintu." Begitu ollè dhimèn ta' ngangghuy kalangsèng, ngangghuy sarong. Begitu ollè sè sarong karo, keluar mereka, pon. Pintuna ètotop polè. Dhâddhi ta' èpangghi, pon. Bayangkan kalau tiap harinya begitu. Mon pas 10 arè. Kan pon 10 bighi', mungkin 10 kintal kan pon ollè. Arè nyaman nyang ghulâ. Ta' noro' namen ngala' panèn nyang ghulâ. Tapè kan ghulâ pon rasaè kadhâ'. Artèna ponapa? Artèna kadhi ka'dinto. Artèna. Tapè ta' kennèng kala èlmona, yâ. Seperti apapun seorang murid, pasti guru tetap mendoakan semoga morèdda andi' èlmo sè manfaat bân barokah. Nèka guru. Dhâddhi kaulâ ta' enga' tan manabi ca'èpon dhâbuna kèyaè ghi' bhuru. Halal bihalal akbar sè apolong cet-pancet kadhi ka'dinto. Ta' menga' ca'èpon, karna cè' la santrèna cè' la bâdâ ko-bengkona, kèyaè. Tapè jhâ' kobâtèr, insyaallah du'ana beliau nèka tetep mandhi dâ' ka santrèna. Tapè tarètan, sè mandhi ka'dinto ca'èpon dhâbuna almarhum Al-Arif Billah Kè Hasyim, Kè Nuruddin Musyri ka'dinto adhâbu kadhi ka'dinto. Nèka dâ' bâdâ santrè, ghi, dâ' bâdâ santrè. Sharing. Cong, nèka dhâbuna. Segghut entar ka engko'. Nèka dhâbuna kèyaè. Engko' rè ta' bhuto cabisna bâ'na. Sar-kasaran, ghi. Kan soghiyân kèyaè, ghi, santrèna. Sar-kasaran, ghi. Palèng cabisna santrè ghun 50.000. Ajhi sataon sakalèyan. Bukan, èngghi. Sataon sakalèyan, ya. Palèng mentok mon sato mungkin tos 50, sataon sakalèyan. Mon pas tos 50.000 èbâghi 360 arè bârâmpa? Kan tadâ' sakalè. Nèka dhâbuna Kè Nuruddin, "Cong, segghudin entar ka engko'. Engko' ta' bhuto cabisna bâ'na. Kol la salaman ka engko', kol la entar ka engko'. Arowa la lem-malem, bâktona tahajjud, bâktona hajat, bâktona ngangka' tangan, begitu napa beliau engko' bâktona du'a, 'Allahumma inna nastahfidzuka wa nastaudi'uka dinana wa anfusana wa ahlana wa talamidana.'" Dhu Ghustè, abdhina matoro' dâ' ka ajunan. Mènta jâgâ'aghin abdhina dâ' ka ajunan. Tentang aghâma abdhina, tentang kalowarga abdhina, tentang santrè-santrè abdhina. Ca'èpon dhâbuna beliau nèka, è bâkto ngoca' "wa talamidana" bân morèd-morèd abdhina, maka sè terlintas è benak beliau nèka èngghi ka'dinto santrè-santrè sè ampon biyasa acabis ka beliau. Kan padâ. Coba mon ta' parcajâ panjhennengngan. Sè andi' santrè otabâ sè andi' ana', otabâ sè andi' kanca, otabâ sè ghi' jomblo, è bâkto du'a, sè paddhâng, pastè ka sè semma'. Èwajâ "wa talamidana" bân morèd-morèd abdhina, Ghustè. Sèra'an paddhâng ka'dissa'. Lha nèka anapa ma' parlo nyambhung antarana santrè bân ghuru? Pon terakhir, ta' osa abit-abit. Ya, sè pentèng nèka bânnè pertemuanna, ghi, ya. Sè pentèng nèka ngakan jâ pon, ghi, buru. Can pantun Bu Nyai karo kan ka'dissa', sè pentèng ngakan, ya kan? Terakhir, ka'dinto abdhina carèta, ta' ngocol hadis carèta, ghi. Ghulâ ngaghungè kanca, ngaghungè kanca. Mon masalah ekonomi, ghi, ngaghungè kanca. Nèka dâri orèng malarat. Malarat, sareng. Sakellas sareng, sakamar, adhi' kellas. Sakamar sareng abdhina neng Kalèkajâr. Pon. Akabin nèka, akabin ka'dinto, nèka sobung ponapa? Sakèng malarat. Tapè kancana ghulâ nèka, kancana ghulâ nèka, begitu pon kabin, acabis ta' acabis, pokon bân Jum'at, lastarè Jum'atan kodhu kapangghi sareng Kè Nuruddin. Karena beliau nèka kajhâpo' Kè Nuruddin, ta' kajhâpo' ka Kè Hasyim. Artèna maksud acabis karo mon can neng kanto kan asalaman. Tapè mon neng bârâ' sè maksud acabis ka'dinto kèya bâdâ obângnga. Nèka bhunten ta' neggu'. Poko'en engko' marè Jum'atan kodhu asalaman ka kèyaè. Nyo'on du'a barokah. Bân marè Jum'at. Dhâddhi mon ta' kajhâpo' marè Jum'at, marè Nasar. Mon ta' kajhâpo' marè Nasar, marè Maghrib. Poko'en diusahakan tiap Jum'at. Kapangghi sareng beliau mènta du'a. Ekonomina nèka sarat, rèya. Terros nèka berangsur-angsur. Alhamdulillah, samangkèn nèka pon umroh nèka hampir bân taon. Nih. Umroh hampir bân taon. Sakeluarga kan itu. Alhamdulillah, rajin juga lebih dari sèttong. Èngghi, sè kocèn sukses nèka mon rajin sèttong belum sukses, ya. Sè ko' sukses nèka manabi rajin pa'-empa' nèka sukses. Ampon bisa menaklukkan perempuan, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka. Nèka carèta, bânnè dongèng tapè kenyataan. Jhâ' yèn semma' ka ghuru, du'a barokah dâri ghuru. Nèka pertama, bân penting. Bân samangkèn nèka bânnya' wali santri otabâ alumni sè ta' parcajâ ka ghuruna. Bânnya'. Ghulâ nèka ngaghun kanca jhughân, nèka. Dhâddhi kaka' kellas sareng abdhina, kaka' kellas. Nèka cè' pottrana rèng soghi. Soghi. Begitu andi' ana' pertama, ghulâ tanya, "Ka', èsabâ' kamma pottrana panjhennengngan?" Ta' coba kalè kajhâr. Karna pon pondhuk dhibi' nèka mungkin èangghep ta' level pon, ngghi. Nèka penyakit alumni, cè' nèka. Mon bâdâ alumni kadhi karo tebbuk-tebbuk, ya. Oke, penyakit alumni nèka. Alumni nèka, tarètan, alumni nèka mulai ghi' MI sampè' ngajhâr. Dan yang mengawinkan nèka kiai dhibi', ya. Pangasuh dhibi'. Kan kedekatan sareng kiai luar biasa. Tapi begitu andi' ana' pertama, ghulâ tanya. "Èsabâ' kamma pottrana, Ka'?" Ternyata èsabâ' pondhuk sè jhâu, bân terkenal, bân santrèna polowan èbu. Ta' perlu menyebutkan abdhina. Tèkè-tèkèn abdhina. La ta' paju la pondhuk dhibi'. Èangghep ta' level. Tapi dengan berjalannya waktu, begitu na'-kana' nèka pottrana pon menjelang remaja, saporana pas ekonomi nèka jeblok. Blek. Sabun sekali. Atanya polè ghulâ. "Èsabâ' kamma ana'na, Ka'?" "Sabâ' kalè kajhâr, Ka'." Ghâbây kabhuruwân, ghi. Bâdâ kan, to, Kè? Sobung, ghi. Sobung. Mon sèttong duwâ', sobung. Kèng kota Bitong, ta' kabuwâ'. Lah nèka penyakit, penyakit alumni sè pon merasa sukses ketika bersama Pondok Pesantren Sabda Rianada, pon sukses, pa' dhâng-kadhâng ta' enga' ka pondhuk, ka pondhuk. Empon, ngatoro'a. Jangan sampai di hati para alumni ka'dinto andi' pèkkèran kadhi ka'dinto. Nèka penyakit. Penyakit sè bisa menggerogoti dâ' ka rohanina para alumni. Karna mon èlmo nèka, tan-tarètan, ghâmpang, makè ta' sakola panjhennengngan pènter. Ongghuwân, makè ta' sakola panjhennengngan pènter, mon ghun ijazah ghâmpang, ghâmpang, ghâmpang. Pang samangkèn nèka ghi kuliah online bisa, sakola online bisa. Napa sè ta' bisa samangkèn? Jhâ' sadhâjâ nèka ghâbâyna manossa. Paket A, paket B, paket C, karo ijazahna sami. Kassa' formal. Èkennèng ghâbây jabatan sami. Kuliah S1, S2, S3, bâdâ mangkèn kuliah terbuka, online, sadhâjâ sami. Tapè sè palèng penting sèttong, èngghi ka'dinto du'a barokah dâri ghuru. Nah, nèka sè palèng penting. Pon, sanèka napa sè sampayaghi, manabi bâdâ pertanyaan, ngghi, nèka terrèng sharing, ngèrèng, ponapa bhâi pon. Kita sharing bersama, semoga napa sè sampayaghi ka'dinto bâdâ manfaat. Dâ' ka kaulâ, terutama dâ' ka kaulâ dhibi'. Ngèrèng.